Ukhrul District zangda India na Constitution Day mayon haira. Manipur kaphung pamwui vang budget ngateimi khavai HAC mapung phāda lei khavai Principal Chief Commissioner sākasā Timothy Zimik na sorkarli kapisang haira. Haleilo, Tangkhul Express TV wui pao Ringphawon Zimik ina pāmida lei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Ukhrul District Administration nala Constitution Day mayon haira. India wui apam ngateiteidali ngasoda India wui Constitution adopt kasā machut zimiksho Ukhrul District Headquarter li mayon haira. Constitution Day khamayon chiwui akai akha sāda DLO bingwui kazip DC Conference Hall Mini Secretariat li pama. Ukhrul Deputy Commissioner Ashish Das na thānda kazip chili athumna Preamble Pledge khuiya. Worshim ngateiteidawui katamnaobingnala athumwui assembly atamli pledge khuiya da hānga. Block ngateiteidawui department bingli District Administration wui azingli Constitution khamayon chili ngarumda Preamble Pledge khuihaira kachi DIO wui pao eina samphanga. Manipur kaphung pamwui vang budget ngateimi khavai Income Tax li Principal Chief Commissioner sākasā K Timothy Zimik na sorkarli kapisang haira. Manipur Hill Areas wui vang budget ngateida miran maramli Outer Manipur former Lok Sabha candidate china President Droupadi Murmu li makup makailāk kahai representation misang haira. Manipur wui Governor kala Chief Secretary lila copy mivā haira. Manipur kaphung pamwui vang Constitution li mikahai chi kum shārakha yangra kahai administrative kashoi kala political ninghai ningrinna kahap leida hakkasang reikasangli kahap leikahai hāngchithei haira. Ministry of Finance li zingkum 36 ot sākahaiya Manipur wui Naganaona da K Timothy Zimik na kapikasangli kahāngna. Ana state wui socio-economic kala political angaret mathālāk eina theida Manipur Hill Areas wui vang independent separate budget darkar sāphalunga kachi Zimik na kapisanga. Constitution wui Article 371C li mikahai athishurda Manipur kaphung pam Hill Areas Committee wui mangā eina administer kasāli President na yangsangmiranna da Governor wui tungli ot ngarut rākatā phaningung ngasak haira. Hill Areas Committee maramli 1972 President chizi khami leilala zingkum 50 kāda Presidential wui yangsang khami maleithuwa. Tribal naobingli ngākmi khavai Constitution li mikahai chi ot masāthuwa kachi hāngda kala chiwui eina kashoi kharā china kaphung tampak hakkasang reikasangli ngateihāng ngasak haowa kachi hāngsang haira. K Timothy Zimik na kapikasang chili kahāng Article 371C wui azingli atam atamwui athishurda review kasāla maningakha mashung kakhui President, Governor kala Union sorkarna masāmithuwa. Zatra kahai sorkarbingna Hill Areas Committee wui pangshap suitā ngasakda committee chi makhalei thāhaowa da hānga. 1972 wui chizi khami chili kazang Governors na ot ngarut khuiran makhuithuwa kachila hāngsanga. Manipur kaphung pamli sākazi maramli HAC li mangasanda Assembly li mayākahai leihao. HAC wui recommendation la yangkhai haowa kachi hāngsang haira. HAC ot makashok hi Hill Areas wui tribe ngateiteidawui MLA bing political parties ngateingarokda ning akha masākharar, khokha makasāna maram akha ngasāya da hānga. Kala tribal MLA bing akha makhangasā chi dominant Meitei MLA bingna singkhuida HAC ot makashokna kachi kapit chili hāngsanga. Kaphung tampak hakkasang reikasangli ngateihāng kahai maram hāngda state wui revenues wui 51% shikha Hill Areas li vārannala Central sorkarna khami revenues wui eina kaphung pamna samphangran masamphangthuwa da Zimik na hāngsanga. Leida khalei Autonomous District Council ot mashokthuwa, leida khalei ADC wuili kachanga autonomy mavaimana, separate budget kala pangshap kachanga maleithuwa, ot kasāli ADC bing state sorkarli chihān chaoda lei, kala Deputy Commissioners wui einala vaihaowa kachila hāngsanga. Kashoi khavāt leida khaleiwui vang Article 371C wui azingli kathara chizi khami leikhavai President li pohaira. Manipur Hill Areas wui vang independent separate budget kala account ngateiteida haimi khavai poda fund chi India wui Consolidated Fund eina direct rāngasak khavai poya. Deputy Chief Minister wui rank eina Chairman na thānda HAC chi independent body ngasāngasak khavai, kala chi Hill Areas wui MLA bingna kapangkā ngasak khavai pohaira. State Chief Secretary rank wui officer na thānda HAC wui independent full-fledged secretariat leingasak khavai pohaira. Kaphungshongwui maram saikora HAC wui tuitak eina vaingasak khavai pohaira. District Councils autonomous, independent, separate budgets eina leikhavai kala President wui kathara chizi khamiwui athishurda District Councils chi semkhavai HAC li pangshap khami pohaira. Village administrations mathāda zatkhavai, hill areas wui village authorities li fully funded sāphalungra. Manipur Village Authority in Hill Areas Act 1956 chi ot masāla leiya kajila hāngsanga. Governor wui special ot ngarut kala pangshap khalei chi ngarakrik hāngchitheimida Governor na ot kasā makasā athishurda accountable sāngasak khavai pohaira. Imphal tampak eina hill areas wui ngateihāng kahai khaleiwui vang Manipur Legislative Assembly wui mi mashing athishurda Council of Minister li hill areas wui mi nganing leiran leingasak khavai pohaira. Kala chiwui vang Article 371C para 2 wui azingli mikahai pangshap shichinda Centre wui chizi khami pohaira. K Timothy Zimik na representation chi ta 10 tarik 10 thang kapi kasangna. Misang kahai chi copy Manipur Naga MLA bing, UNC, Naga Women's Union, ANSAM kala Naga longnaobinglila mivāhaira da hānga. यार, ऐसा क्या है इसमें जो हमारे सीमेंट में नहीं? इसमें माइक्रोफाइबर है। माइक्रोफाइबर यानी? जो दीवारों को रखे अंदर से मजबूत। हमारे सीमेंट में नहीं है। पूरे देश के किसी सीमेंट में नहीं है। सालों की रिसर्च और सबसे आधुनिक टेक्नोलॉजी से बनी है ड्यूरागार्ड माइक्रोफाइबर सीमेंट, जिसकी पेटेंटेड फाइबर युक्त टेक्नोलॉजी दे आपके घर को सालों की जबरदस्त पकड़। ड्यूरागार्ड, सीधी बात है, ड्यूरागार्ड खास है। Manipur na Constitution Day mayonda Governor Ajay Kumar Bhalla na Constitution wui aman kasakli khayāshida shurkhavai kasat haira. Constitution Day khamayon angarān angayei MFDC Auditorium Imphal li khuikāda MLA bing, senior government officials kala kathānabing vāzanga. Kum hāda Ngaphei tarik 26 thang khamayon Constitution Day hi 1949 kum Constituent Assembly na Constitution adopt kasā phaningungda khamayonna. Constitution kapi kashok chi zingkum 3 shikha ngasan ngayat sāda semkakhui extraordinary shongzāna da Governor na hānga. Constitution chi Tharao 26, 1950 li mathālāk eina zatnā phoknaowa kha Ngaphei 26 li ngashun ningkhān ngarai kachā kala ningkha kasā hina nation wui khamataiya angayung sāda India na kapang kakhui zimikshona kachi hāngsanga. Constituent Assembly na ot sākaphok chi India na colonial rule wui eina karkashok atamna kala thuklāk kahai social kala economic challenges ngaphang kasā atamli kasemna kachi Bhalla na hāngsanga. Constitution kasembing china okathuiwui models mayar kazakzak India wui diverse social fabric yang kazakzakda okathuili mathāmeithui kachili kazang democratic frameworks semkakhuina da Governor china hāngsanga. Constitution hi richumnaobingna fundamental rights mangā eina ngākkhami, directive principles wui mangā eina yaruirinli kaphā khangachei khuirā khangasak, kala institutions alungli pangshap balances sākhami documents na kachi Governor na hānga. Constitution wui kachanga kankhana chi articles mangli kazang maningla democratic governance leikhavai khamili khaleina da hāngsanga. Regional Institute for HIV Surveillance and Epidemiology, RI RIMS na HIV Sentinel Surveillance, HSS wui vang Regional Training of Trainers, TOT haophok haira. High Risk Groups 2026 kala Integrated Biological and Behavioral Surveillance, IBBS among PLHIV 2026 wui vang training chi Sushruta Hall, Regional Institute of Medical Sciences, RIMS, Imphal li aya haophoka. Kathum thangwui training program chi tarik 28 thang kupsangra. Kala chi RI RIMS na National AIDS Control Organization, NACO, Ministry of Health and Family Welfare, Government of India li ngashikda makhok khamina. Chili Arunachal Pradesh, Assam, Manipur, Mizoram kala Tripura wui eina sharuk khuida lei. North East wui HSS kala IBBS data collection mathāmei khavai, surveillance mechanism malingmei khavai, state level trainer capacity semkhavai kasāna. Training haokaphok chili RIMS Imphal wui Director Professor G Sunikumar Sharma na maso sāda vāzanga. HIV surveillance mathāda kasāwui vang kankhana hāngda trainer bingna khamashunga data khami, ethics, confidentiality kala professionalism shurkhavai RIMS Director china kasatsanga. Regional TOT hina HIV surveillance kala epidemiological research li regional capacity malingmei khavai sāda evidence li kapan public health khangarān sāpai khavai kala HIV li ngahānkakā mathāmei khavai kasāna da hānga. Board of Secondary Education Manipur, BOSEM wui regular chairman khuishok kahaili katamnao long tharukna makhamayā ngavao haira. BOSEM wui regular chairman achahon tarik 21 thang khuishok kahai chi mangayi thuwa, katamnaobingwui vang maphā thuwa da hānghaira. Otpam chi kashina khawui vang schools wui Director of Education chi chisin haida leiya da hānga. Aya ngashun Manipur Students Federation, MSF office li press kazip pamda AMSU, MSF, DESAM, KSU, SUK kala AIMS wui coordinator Hijam Roshan na maram hi hānga. Ana kahāng pheikar chi mangachā thuwa, Phei 16, 2021 wui Department of Personnel and Administrative Reforms Office Memorandum athishurda Chairman wui deputation ngasamhaora chiakha kachāng kathum sangngarāngda notice mirana. Kala bureaucrats li Heads of Examination Authority sāda kapang kasangli katamnao longbing china makhamayā phongshokda chikathā ngaphamli experienced teachers li khuisang khavai pohaira. Otpam eina khuikashok chizi khami chi mazatnamara kachi ngavaoda china BOSEM wui ot kasāli happaiya. Katamnaobingwui career li sāzapaiya kachi hāngsang haira. Regularization polala Secretary kala Controller of Examinations wui otpam in charge status eina rāshum haowa da Roshan na hānga. Bureaucratic in charge appointments mikhavai regular chairman li khuitā kahaina kachi phenda sorkarna katamnaobingli ningkachāng matheimithuwa jihaira. Removal order chi thakta khalan khavai kala examination post li experienced teachers kapangsang mikhavai AMSU, MSF, DESAM, KSA, SUK kala AIMS na pohaira. Latluishita ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District zangda India na Constitution Day mayon haira. Manipur kaphung pamwui vang budget ngateimi khavai HAC mapung phāda lei khavai Principal Chief Commissioner sākasā Timothy Zimik na sorkarli kapisang haira. Aja pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.